So, kita tengok berbalik pada soalan batuk tadi ya. So, kalau kita tanya doktor, batuk tu apa? Virus lah. Virus ya. So, katalah orang tu minum air hijau, dia kata batuk. Cikgu, kenapa saya minum air hijau, saya batuk? Kenapa, cikgu? Okey, tak ada kenapa. Tu virus ya. Tak ada kenapa. Itu virus. Anda kena jumpa doktor. Kenapa cikgu jumpa doktor? Makan obat batuk. Makan obat batuk ya. Makan obat batuk. Sebab air hijau ni tak ada virus. Air hijau tak ada virus batuk, tak ada. Tak ada bahan punca batuk. No. Ya, tiada bahan punca batuk. Kalau jadi punca batuk, semua orang batuk minum air hijau. Dengan saya batuk ya. No, tak ada. Kenapa orang tu minum batuk? Itu virus. Jumpa doktor, makan obat batuk and then minum air hijau. Ya, okey. Kalau tu kata, cikgu saya minum air hijau demam. Makan obat demam ya. Makan obat demam. Takkanlah air hijau ni sayur. Macam mana boleh demam? Air hijau ni sayur. Macam mana boleh batuk? Kan? No. You kena pergi jumpa doktor. Cikgu saya minum air hijau. Ya, minum air hijau kita tidak kebal. Kita tidak kebal. No kebal. Ya, no. Tiba-tiba you jadi Incredible Hulk. No. Tiba-tiba you jadi Superman. No. Tiba-tiba you jadi Superwoman. No. That's overclaim. No, tak boleh. Ya, kita minum air hijau ni sayur. Okey. So, kalau batuk, makan obat. Jumpa doktor atau pergi farmasi, beli obat batuk. Ya. So, minum air hijau, teruskan. Yang penting, moral of the story. Moral of the story. Bagaimanakah air hijau mampu membantu kita di saat-saat kita sangat memerlukannya. Contoh, kita tengah batuk. Terputus lagi. Baiklah. Ellie Richely. Okey. Salam cikgu, air hijau untuk pesakit kencing manis, darah tinggi, kolesterol boleh minum tak? Ellie Richely, ya boleh. Sebab saya sendiri ada 8 penyakit. Saya tak ada kencing manis, tapi saya ada darah tinggi, saya ada kolesterol tinggi, saya kena stroke. Ya. So, alhamdulillah, saya minum air hijau, alhamdulillah hari ke-10 darah tinggi saya hilang. Ya, dan kolesterol saya normal dan stroke saya baik. Ya, stroke saya solat duduk selama lebih 15 tahun. Tetapi bila saya minum air hijau, tahun ketiga saya mampu solat normal. Ya, hari ke-10 saya punya darah tinggi, doktor kata hilang. So, dekat sini kita tengok ya, perubahan kesihatan itu tidak sama, berubah mengikut kesihatan dalaman setiap orang. Ya.